Salude e bene agataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta, oi in diri binti de su mesi de Iras bieus ita acuntessiri. Is dunas de Chia ampararas contras a maraxanis e trasseris. Sa faina de su GRIC, Gruppo de Interventu Giurìdicu, de comporai unu tretu de cuatru èturus de terra a in antis de su mari de Chia, salvendiddi is arenas e is dunas a profetu de is sardus e contra de is abusus de is speculadoris allenus, at giai arriciu una scera de prexu mannu de s'opinioni pùblica chi parrit pronta, de is cummentus in Facebook, a pigai parti a sa colleta po cumpriri sa summa intrea. Finas a immoi s'assòciu ambientalista at firmau s'àutu preliminari cun s'antìcipu de centumilas de èuros. Partit sa tzerriara intzandus a totu is personas chi tenint po s'ambienti, s'identidadi insoru e su benidoru de sa terra insoru, chi ant a podi donai pro mèdiu de unu bonìficu. A chini at a donai a su mancu trinta eurus ant a donai finas unu diploma de benemerentza e sa tèssera de s'assòciu, si dd'agradat. Totu is particularis e is coordinadas ddas podeis agatai me in su situ internet de su Gruppo de Intervento Giuridico. Sardigna contras a Roma, torra a pitzus de is acantonamentus, torra a si ndi pesai sa cuntierra intre Pigliaru e su governo Conte, cun d'una lìtera chi su guvernadori sardu at intregau a Roma po torrai a aberri su cunfrontu a pitzus de su cantu de dinai chi sa Sardigna depit donai a Roma pro chi si paghit su dèbidu pùblicu italianu. Po s'ìsula e po sa Corti de Cassatzioni, is duxentuotantacincu millionis de euro de acantonamentus pedius dae Roma podint abarrai in Sardigna a profetu de is sardus. Ma dae sa die de sa sentèntzia, mancai lìteras meda de Casteddu, su continenti no at torrau scera. Est de importu chi su governu statali torrit a compurai sa summa de is acantonamentus boghendi is duxentuotantacincu millionis. Raffaeli Paci, assessori a su balànciu abètiat, dae Roma no est arribbada una proposta peruna, custu no est traballai paris cun cunfiàntzia e sincillesa intre istitutzionis. E sighit, si ant a torrai a pediri sa matessi summa in finantziària, nosus dd'eus a torrai a impugnai. Est giai sa de tresi bortas e eus a sighiri aici sempri. Su balàntziu massargesu, Biddemassajus, su comunu aconciat is contus, una variatzioni me in su balànciu de previsione po su bienniu dusumiledexiotu dusumilebinti at a permìtiri de arriciri una summa de dinari de fundus giai vincolaus. Intre de is puntus de sa variatzioni ddoi est unu contributu de centubintimilas de euros po is cantieris Lavoras e giai otantamilas de euros pro is agiurus a is pastoris curpius de sa maladia de sa blue tongue. Abarrant fundus po s'agiuru a is personis assolaras, domus in allògiu e contributus po su programma Torrai a domu. Sa minoria at pesau una bètia poita iat bòfiu rexonai paris is aconciamentus e streulat sa Giunta pro chi s'allestrit a donai is contributus a pastoris e messajus chi funt sufrendi is dannus de custas temporadas burrascosas passadas. Bètias finas a pitzus de una cuntierra bècia intre su Comunu e un'impresa chi finas a su dusumilaseti atendiat sa manutenidura de sa luxi pùblica e chi teniat unu crèditu cun su Municìpiu. S'amministratzione difatis s'est acordada pro una summa de trintaseimilas de euros e s'azienda no at a pediri atru in prus. Eventus a ingìriu, baratu de solidariedadi custu sàburu bintiduus a che sa Domu de su Pòpulu, la Casa del Popolo, de Carbònia in pratza Marmidda a primiciai dae is dexi e trinta. Cumenti funtzionat, dognunu ponit a disponimentu su chi bollit de bistimentas, is ainas e finas su tempus. Si podit baratai in s'ora o incungiai crèditus po baratai In atrus mamentus, totu is informatzionis e is particularis ddus agatais me in sa pàgina de s'eventu in Facebook. Acostigau a s'eventu ddoi at essi una gara de biliardinu chi at a durai totu sa diri. E intzandus spassiaisì. Gràtzias po ascurtai Noas in Curtzu, su gazetinu sardu chi rinformat in sardu. Si si praxit, intzandus, s'eus a torrai a intendi luegus sempri innoi in Canali Coranta. Ariusu.